Det är något om mig som är väldigt personlig. Ja. Det är liksom jag sliter väldigt med att säga det själv. Jag klarar inte att säga det någon själv. Jag vill att folk ska spöra mig om det. Okej. Okay. Och det är kanske något som är nej. Nej. Något som är, det är något som är speciellt kanske har funnit ut efter att jag träffade dig. Okej. Okay. För du är så fantastisk och fin och sån. Mm. Men nej, som sagt, jag klarar inte att säga sånting själv. Och hör nu, det handlar inte om det, det handlar om mig, okej? Okay? Men är det att du Är det att du Nej, nej. För det blir så dumt. Du. Men för mig så är det omöjligt att inrymma, eller för mig så är det omöjligt att snacka om, för att det har väldigt mycket med familj. Är det något jag har sagt? Nej, det är om mig. Det har väldigt mycket om familjen min, sant? Det handlar mycket om religion. Det är ting som inte passar sig, sant? Ja. Och så är det så det är liksom den. Jag skjønner ingenting. Åh, Daniel. Skjønner du det? Ja. Kan du være sånn å si det? Er det 4 bokstaver? Ja, det kan det være. Jeg kan si det. Jeg klarer ikke det. Ok, kan du gi en head så først? Nei, kan du ikke vente? Men jeg synes det så vanskelig. For at ok, men drit i det da, hvis du så vanskelig. Nei, for jeg vil at du skal vite det. For at, ok, etter at jeg traff deg, Charlotte, jeg har alltid håpet på at, liksom, kanskje ikke er sånn. Kanskje jeg kan, kanskje är sån också. Kanske klarar det. Ja. Kanske och så men jag träffade det och så skönte jag att nej, vet du vad, när det inte klarar att när det inte klarar att falla för det en gång. Ja. Åh. Är det romsa? Då må jag kanske ja, han är där. Vara något annat. Jag har tänkt. Nej, stopp. Nej, stopp. Jag klarar Jeg synes det er så merkelig. Jeg hater det ordet, jeg hater den båsen. Men du vet at jeg sa jo det. Vi elsker deg. Men det hjemme, så liksom alle venner mine kristne. Det veldig sånn kristent miljø, bestforeldre mine. Det så mye, og det passer seg liksom ikke. Men jeg vet ikke, greia at jeg fortsatt forvirret, sant? Det en sykt vanskelig ting. Ja, men du trenger jo ikke å tenke på det nå, hva du for eller ikke. Det smiler jo når du snakker om det. Men det er jo noe som ligger på hjertet, sant? Det er noe man vil få ut. Men for at jeg vil jo at alle skal, bare skal skjønne det. Men jeg synes det er umulig å prate om selv. For at det er så vanskelig med... Da jeg sa hemmeligheten, så var jeg fryktelig... Jeg synes det er sykt ubehagelig å fortelle. Jeg føler bare at det er en del av meg som er... Altså, jeg har tenkt lenge at jeg vil ikke være sånn. Men jeg må bare, sånn er det, og jeg må bare elske meg selv for den jeg er, og så det var godt å fortelle det, absolutt. Jeg ble så glad av jentene når jeg sa det, så da ble jeg utrolig glad selv, og så... Jeg på mange måter veldig overrasket, men på mange måter ikke, fordi første gang jeg møtte han så tenkte jeg for en flott, ung, kjekk gutt, og vi klikket med en gang. Men ettersom dagen gikk, så merkte jeg at vi ble mer... like på veldig mange områder, og det ble mer min beste venninne. Så jeg har hatt tanken om det lenge, men har ikke turt å spørre.